nummer 48 í skrá frá hestamannafélaginu Faxakjum kemur Röskur frá Lambanesi sem Birna Tryggvadóttir situr. Faðir Illingur frá Tóttum og móðir Gáta frá Lambanesi. Og Röskur nummer 48 í skrá. Það allir komnir inn á og komnir af stað og þið þekki þetta, það töll á brjálsluferð, gjörðu svo vel. This is Mark from 38 years old, black. The writer is Viðar Ingólfsson and they are number 46 in the program. The grey horse is Röskur from Lambanes, 8 years old. The rider is Birna Tryggvadóttir and they are 48 in the program. This is Skuggi from Strandarhjáleiga, 8 years old, black. The rider is Erna Þórðarson and they are number 47. Þetta orðið gott að tölti, ég byrði ykkur að skipta yfir á brokk og við fáum að sjá brokk á frjálsum hraða, gjörðu eins og vel. Þetta orðið gott á brokki knappar, Elvar þú myndir hægja niður hafna og ríða út á brautarenda og Viðar og Birna þið myndir ríða á töltið á brokki út völlin og fara á brautarendan. Já. Til að flýta aðeins fyrir okkur og tölur úr 15. riðli eru að boði frá Breiðabólstað hefur hlutið 7,34 á 38. sæti.